Rokia. Iya, Pak. Jadi bapak ini sekarang jadi penggawe. Waduh, penggawe. Ya jadi penggawe desa. Iya, Pak. Yang jadi lurah itu saudara bapak. Bapak punya saudara tiga. Siapa aja, Pak? Si Bose paling bontot, si Endang penengah. Ceritanya banyak. Bapak yang jadi beban sama adek ke sono adek kemari adek. Iya, Pak. Bagaimana nasib bapak? Makanya bapak mau jadi mandor juga nggak mau. Paling bapak ya disuruh mandiin orang mati. Bapak nggak bisa bismillahnya lu. Lu di rumah ya. Iya, Pak. Bapak mau ke desa, takut di lurah ada apa-apa. Tapi, nah kalau Bapak dapat duit, nong dibeliin apaan? Lo, lo gue beliin motor Motor apa, Pak? Yang pantatnya gede. Salah. Hah, yang pantatnya gede, yang setangnya kayak orang baca koran. Motor apa itu? Ngemelek. Emek. Oh, bapak mau nggak sekolah penuh. Tadi bapak bilang motor apa, Neng? Ye, orang nggak sekolah. Ini si Rokia. Si Rokia, bapak mau berangkat ke desa ya, no? Nang bagi duit, Pak. Kemarin aku udah kasih lo. Mau beli empan ayam. Kayak penarian pecah nih anak nih. Saya. Ngambil kama kolotnya nih anak nih. Oh, kasihan loh sama saya. Mau celengan itu ya. Bapak! Jajannya 2.000 2.000. Ini duit apaan, Mbak? Duit 50. Iya. Masa lu nggak lihat lu nggak sekolah? Ini aku nggak, Bang? Kalau nggak laku lu geragot. Masuk. Ingat Iya, Pak. Ragot tuh. Yang mau banyak ini anak. Iya. Jodohnya di telapakan kaki kali. Apa artinya tuh? Udah tahu, jadi kalau ada yang mau mundur, Ayo. Gua kasihan. Iya, benar. Iya yang mau banyak, kemarin yang mau orangnya mabok lagi. Gua kunci rumah gua takut anak gua ngayap. Bener, kunci. Yang jelek kan gara-gara anak gua. Bener. Gua kunci ya, kecepet. Jauh amat. Berangkat ke desa. Buka keke, buka keke. Panon halus, bibir halus, mata. Kenapa dong? Nang tadi dikobel-kobel. Nah, ngapain lu? Bule, Bukan di komen lagi, masih boleh mah diojek. Kamu ngapain anak saya, Le? Dia bilang apa, Pak Lurah? Kobel-kobel. Kamu dikobel-kobel. Awas turun kamu dikobel, gue matiin. Maksudnya kawin lu bukan di kobel kok. Eh, Si Sayul. Petong potongannya muka. Saya nggak sangka sebenarnya jadi berubah. Bukan berubah, emang wajahnya begitu. Mang Bule, iya saya Pak Lurah. Mang Bule kan tahu keadaan saya dalam keadaan pusing. Benar Pak Lurah. Yang namanya di kampung sedikit-sedikit terjadi perampokan, pembunuhan. Itu sering saya dengar, benar Pak Lurah. Itu yang bikin saya jelek di situ. Kenapa Pak Lurah nggak nanya-nanya sama orang? Justru itu, Mang. Ah, Beban jadi saya, Mang. Oh iya. Bukan orang lain sebenarnya, Mang. Siapa perampok itu? Saya sudah katakan, Mang. Mungkin saudara saya juga yang sakit hati dengan saya barangkali, Mang. Yang kemarin. Ini ngomong-ngomong anak saya juga yang gede belum keluar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wandi. Aduh, si Wandi baru dateng. Hah? Apa dia bilang? Tahu nggak tahu saya. Si Wandi baru gaceng. Pak, kuliah dia. Kemana? Kok sepi? Iya, Wan. Oh, iya, Sam. Syukur kamu kembali. Tuh. Tuh. Alhamdulillah. Waduh, RW Joko. ini. RW Joko jangan bikin malu saya ya. Saya Dari Bos Akib. Bagi Bagi sudah sepotong katanya. sama siapa? Sama lu. Oh. Berapa duit ini? 50.000. Nggak tahu duit nih berapa? 50. Ini, 50. ini, 50. ini, 50. Jadinya 200. Saya punya utang sama gua cengkok. Ini nih. Ah, Saya cariin Mang Bule di dalam tapi nggak ada orangnya. Kamu belum ketemu sama bule? Saya lapar, saya pengen makan. Mang Bule kemana sih, Pak? Tolong dong dicariin. Gua mah punya ajian syarat jiwa. Di mana aku nggak kelihatan di situ habis sama gua biduan. Cariin. Ini Mang. Kok di tukang tekel datang? Coba siapa itu? Tamu barangkali. Saudaranya Pak Lurah. Oh, saudara saya. Coba silakan dilihat. Ya ini aku nyampe. Iya. Apa kata dia, Mang? Mau ngomongnya pakai tenaga dalam. Coba dilihat, Mang. Balik lagi. Gua ada di desa. Iya. Siapa, Mang? Ada Pak Kilap. Oh, abang saya sampai. Iya. Coba suruh masak. Di rumah sih. Masuk Sampurasun. Kekelepekan. Kita mah tikus got ini campur aja. Bang, baru sampai, Bang. Iya, Cing, saya Cing. Sekolah lo. Baru pulang kuliah, Cing. Cing, minta duit, Cing. Cing, Cing. Minta duit, Cing. Tunggu gua nagih, Pak, udah pada bayar semua ke Beri. Iya. Nah ini saya bingung. Mana salaman semua kita dilewat. Oh iya, gua takut alergi. Ini lagi ada rapat lah. Tidak, Bang. Lu kenapa lagi ada rapat nggak belang-belang? Kenapa nggak dicat sekalian? Lu kan pihak pembantu sampai 2. Betul. Kalau emang kagak sempat ke rumah gua ngobel. Hah? Nanya komen, ngomong aja Bang. Maksudnya boleh nelpon. Gua jadi mandor. Saya tahu Pak. Percaya. Segala-segala urusan gua. Tapi jangan dikomen. Bang, senang rasanya hati saya kedatangan abang kemarin, Bang. Iya. Pusing rasanya hati saya saat ini, Bang. Kenapa? Telah terjadi huru hara di kampung saya, Bang. Oh, kali ini. gua mah pusing kalau beli itu pusing mah minum aja nenek ose. Yang obat sakit kepala. Iya, Bang. Ada berita apa kira di desa? Justru sering terjadi perampokan, pembunuhan, pembegalan, Bang. Oh, itu mah jangan didengerin angin. Bukan begitu, Bang. Tidak lain, tidak bukan adalah si Bose, Bang, yang kurang ajar, Bang. Saudara kita sendiri. Lola, udah jangan banyak ngelamun ya, no. Ayam encang aja ngelamun mati. Kagak, Bang. Si Lola. Tapi bengkok mah ngalamun nggak mati. Gua kasihan sama ponakan gua. Yang ngelamar banyak banget. Terus? Nggak ada. Waduh. Segala apa dimatiin. Banyak akalnya. Jangan berdusta dong. Kita itu dimulai dari masih anak-anak. Jadi kalau kita bohong mulai dari anak-anak sampai tua juga bohong. Mandor. Mandor. Jangan bongkar kartu dulu. Iya, Bang. Kartunya banyak. Gua mau beritanya benar-benar ini. Wailah. Bang, ada rasa kebanggaan buat saya, Bang. Saya mempunyai anak 2, Bang. Iya. Yang satu si Wandi, seorang laki-laki yang sudah kuliah. Oh. Dan juga yang wanita sudah lulus kuliahnya, Bang. Udah lulus? Sudah lulus kuliahnya. Kerja aja di pabrik kaleng gitu. Monyong-monyongin kaleng. Jadi kalau ada kaleng lu monyong. Kalau ada kaleng lu monyong. Ada 10 kaleng jadi monyong. Iya, lulus kuliah ngomongin kaleng. Bang, Wandi, selagi masih ada encang barangkali ada ungkapan kata. Begini, Pak. Iya, Wandi. Iya, Wandi. Ya, sama Encang juga saya mohon maaf. Memang saya bikin apa? Ini burung bete. Oh, suka gambar juga. bau ya. Gitu. Oh iya. Gara-gara patung berhenti berencana. Bete gua gambar. Solonya ada sama gajah. Enggak ada. Udah. Jadi Wandi sudah enggak ada aja. Gua lagi kongko sama kaponakan. Kalawang kayak ini. Begini, Jang. Beda ditaruh di sini. Ini urusan gua pribadi 17 tahun ke atas. Sebelumnya Wandi mengucapin terima kasih. Iya. Ya ada nyancang walaupun Cang nggak sekolah juga bisa kebantu orang tua saya. Iya. Paling tidak bisa meringankan di Lu kelurahan. mana sekarang kudu terima kasih. Ah. Sedikit banyak di sekolahin sama orang tua. Terima kasih. Nih gua Benar. disuruh sekolah. Ayo apa ya? Ayo naon gue? Gua lagi bicara sama kalawan. Nyari yang betet nggak ada. Zaman gua nih sama bapak lu. Iya. Lo mancing lo yang ada di mana-mana. Iya. Gua nggak disekolahin. Disuruh sekolah bukan sekolah nih. Manual keberapa itu tadi lewat? Jin belum waktunya keluar belum keluar. Begini, Cing. Ya sebelumnya juga tadi saya udah bicara, tuh Wandi bicara sama Cing. Ya tolonglah bantu orang tua saya. Yang ada selama ini sekian lama musibah yang terjadi di daerah saya, daerah kita. Daerah belah mana aja lah yang kejadian perampokan. Justru itu, Bang. Setiap ada pelaporan dari warga terjadi perampokan pembunuhan atas nama si bos ya. Emang dia tulis nama? Justru itu, Bang. Dia bilang sebelum dia merampok dia bikin nomor, Bang, di situ atas nama si bos ya. Wah, Bang. Saya juga bingung padahal dia kagak sekolah itu anak. Begini, Iya, Bang. gua kasihan sama lu sudah menjabat sebagai kepala desa. Nah, maksud abang bagaimana nih? Ini anak mungkin kalau kita bawa pulang, ketemu di mana aja kita bawa. Ini ide abang bagus nih. Saya juga kepikiran kayak gitu, Bang. Iya, Kalau bisa dia pun bagaimana juga dia saudara kita, Bang. betul. Jangan sampai hidup di mana-mana, apa yang dia inginkan akan kita berikan, Bang. Iya. Nah, Wandi, ya. Cing. Hah? Wandi pengen bicara sama Bapak. Begini Iya, Pak. Wan. Yaitu urusan Bapak sama Cing masalah keluarga. Paling tidak segala sesuatunya memang harus dirapikan. Betul, Wan. Agar kampung kita ini aman. Nah, sangat kebetulan sekali. Saya baru pulang kuliah, tadi memang ada skripsi yang harus saya beli di pasar. Oh, jadi ada kekurangan. Ada kekurangannya. Maksud Wandi mau kemana? Ini hari saya niat rencana mau ke pasar. Mau ke pasar? Mau ada sesuatu yang skripsi yang belum saya bisa rapikan. Tapi ajak adek ya. Nah, saya juga mengajak adik saya. Iya. Ya kalau Mang Bule mah terserah. mau Nanti ikut Mang Bule nyusul saja. Nyusul aja nanti Nyusul saja Mang Bule. ke pasar. Karena untuk hari ini tenaga Bang Bule akan Bapak gunakan Oh juga. iya. Kalau begitu Neng ya Lola, sudah. Neng Lola ikut abang ya ke pasar ya. Wandi, Lola, hati-hati di jalan ya, Nom. Kalau begitu saya pamit ya Pak. Iya. Cik, saya mau berangkat ke pasar dulu ya. Pamit ya Pak. Iya, Wandi. Jangan tengah jalan. Ya terus saya kemana? Ya kalau udah mah ketabrak. Oh gitu ya. Ayo Pak, assalamualaikum ya Pak. Mang. Ya baik, ya. Waduh, si Rob. Hati-hati di jalan. Hap. Ponakan gua mau dilamar sama tukang kelapa itu. Itu. Yang bapaknya si Mila. Bu, itu. Iya, ini begini, Bang. Iya. Lebih baik kita cari saudara saya, saudara kita, Bang, yang namanya si Bose. Ah. Kalau perlu kita bawa pulang. Kita cari. Kita cari. Le. Nah. Ya. Sangkene Sira ikut sama aku. Aku, Melu. Dede, Dede. Lu kono. Ayo, Bang. Ayo, kita jalan. Cari di mana si bosnya. Thank Ini ada pun kayu, ada rumah. Ada rumah, Pak. Coba gua lihat. Lagi tidur orang. Ada. Kelihatan bang, Lagi tidur. ada orangnya. Nggak tahu. Coba saya lihat di sini. Ada orangnya. Itu siapa? Lu kentut, Le? Lu kentut? Oh, yang di dalam. Terus saya Assalamualaikum. Lihat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana yang ganteng ini orang? Monyet siapa terlepasnya? Hus, hus. Ini biasanya adanya di hutan Garut yang begini. Wah, ini yang punya teledor ini, monyet bisa terlepas begini. Untung terlepasnya di hutan, kalau di kampung mati. Kupingnya megar dikitnya. Karena mau kemana? Permisi, Pak. Siapa? Gua bukan polisi dipanggil bapak. Kenapa ketawa? Dia mau Rabe. Belum ngasih. Ada orang belum nanya dia di tangan lemah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Saya bukan polisi. Permisi, Bung. Kotoreknya anak. Lu yang budak. Nonton golek bawa bawang yang jelek lu doang. Golek bawa bawang yang jelek saya doang. Tai bebek tai soang. Yang hancur mah dia doang.